Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sigurado kayo kaden iti plano yung nga umakar iti pagnaudan, Ramel. Wananang, di kayo matanagan. Tasaan ko abaybay anti anak yo, no iti lugar mi ti pagnaidan mi. Diyak ko makayat, ngamno kasta ti plano yo, awan maaram ita. No agnaad kami iti balay, asidag kami iti ospital nanang. Saan kami nga agbiyahe iti nasuro kamay sa nga oras, no kasta nga agpa-check up ni isang. Wan, maawatak ta para mo't iti apukok dayta nakkaw. Agyaman naklaunay ta maawatan nak nanang. Awan ti rumba nga pagyamana manak ko. Di kayo matanagan. No saan kami abisi, umay kayon to pasyaren. Ay, dinalusam ka ditisigo na silid ni Ramel, Susana bakay. Nalpasin itaypay. Imawag ka di kan kano-kano nga umay ta. Ay, matuloy da nga tayo ton bigat. Wan lakay, matuloy da ka no. Ay, nukas ta nga raod. Agali kamutin ay ti kamuti. Tapno adda maramananda. Wan, siyak ti makaamula kay. Ay, mga lakan tumat lang itinatang. Tapno adda tinasustansya asidaan ni isang. Ay nawaw, ni isang payla ang mati pinanunot mo, saan ka aniramil nga anak ta? Na, siyempre, masikog ni isang amanugang ta. Apay pailaan nga agbalin nga isyo na itakan ka. Mano abulan ayat asikog mo isang. Basit pa'y magayam ti tiyan mo. 3 abulan na nanang. No kasta nga raod, mabalin pa'y nga agtrabaho ka. Nanang. Ada ka di amom apagtrabaho am. Awan pa'y nga rod nanang. Ay nawaw, agbiro kamutan iti pag-sideline nam Awan ti kwarta ama itulong mi kintatang yaw. Masapol nga agtrabaho ka tapno matulungam ti asawam. No agpas ngay ka, sigurado nga aggastos kayaw. Nanang. No masapol nga ag-sideline ka, kano masapol nga aglako ka iti street foods, dita sangwanan tayaw, aramidam. Saan mo't amabalen nga ururayom laang ti iyawat ni Ramil King ka? Danggag kaw ti panagsasaom iti manugang taso sana. Ay nawaw, anya ko maitatinaw. Dakis aya no bagbaga akti manugang ta. Saan anasaya at tikas jaya panagsasaom kan kuha na bakit? Anya saan anasaya at mga ibagbagam dita? Awam mo ti mading ensawang kuking kuana. Kaslag gaghanat kamot nga ben nga agtrabaho ni isang. Amumot akasangsang padala ang itayag sapa. Ay wun takasapulan dan tuti kwarta. Awan ti maitulong takadakwada. Isu arumbeng laeng nga agtrabaho da di babae. Tapno matulungan na nila kay na. Kano saan damot nga agdaw-dawat ka data bakit? Saan pa'y ngam di mo amaw no anya ti mapasamak intun agpas ngay da di babae. Diyak kaya ti mautangan lakay. Hello, nanang. Apay nga itala ang asinong batam ti awag ko anak ko. Itay pa'y ngaw awagan ka. Pasensya kayo, nanang. Naglabaak pa'y ngamin. Ay, kunaklakit din no anyabot din tinapasamakan ka. Da kayo hukit dimot, nanang. Okay, aklaan ditoy. Sigurado ka kade nga okay ka lang dita anak ko. Nasayat ka di mo lang ti trato ti katugangam kan ka. Nanang. Ay, gayam. Planok ti aglako iti street foods. Ngam kurang ti kwartang iniggamak.
Amangan ko nak no adapay mabalin mabulod di tananang. Isupay ko maapagpuunak. Mano ayat ikasapula manakaw. Nayunan nyo laang iti 5,000 ti kwartak nanang. Sige, numaalak ti sweldo, mangipawitak token ka. Agyaman naklaunay nanang. Ag-text kayun to no kasano. Adda ka day tinapanunot mo a sideline mo, sika, isang. Aramidak timbagayo nanang. Aglako akmat iti street foods. Kasta agdiskarte ka. Wen nanang. Adda ti pagpuunam. Adda igatang mo iti masapsapul mo. Adda ngam kurang. Iso amang ipawit ni nanang ko. Okay nga raw. Ibagam nga agpawit adagaw tapno marugyam matan ti aglakaw. Mayat ti aglakaw iti street foods itata pa nag-iiskwila manan. Wen nanang. Day tamat lang ang tinapanunot ko. Bagaan naktaw no maipawit na ti kwarta. Ta isurok ti paggatangam iti paglutwam. Mayat tay package. Umay dapay i-deliver dito balay. Ne, agarbis mo tan. Isirek mo man pa'y dagiti bado tayo. Wen nanang. Agawaan tapno saan ang mabasa. Anya ti ko nam isang? Aglako ka iti street foods dita sangwanan? Wen lakay. Ay nawaw. Apay, kabaalam ka di? Wen lakay. Saan matkit di anadagsan at trabaho. Aguray ka man. Adda ka di igatang mo iti masapsapol mo. Awan pa'y ngamin sweldo kahit. Adda ipawit ni nanang ko. Urayak laang. Kahit naka-order ka di ti paglutuang? Ni nanang mo kano ti makaam mo. Adda ti amo na apaggatangan iti package lakay. Mayat nga rod ano kasta? Wen, di ka madanagan lakay. Kabailak mo't naglako. Awan ka di pa'y ni Ramel. Saan pa'y asimang pa'y lakay? Ni isang ngay. At dan samot man ang tinangibaunam kinkwa na si Kasusana. Ay nawaw ka. Gaputaawan ang makitam dito'y balay. Adda-adago siya, tinangibaunak kingkwana. Kasano, ket may saka matabaon na baon. Napan na sinabat ti kwarta nga inpawit ni nanang na. Ay ket kaano pa yan nagrubuat? Karubrubwat na laang itay. Apay aya asang kadamag mo. Apay, dakas ka di ayat yag saludsod ba kahit? Damag ka ngamin adamag. Manungay ti inpawit ni nanang mo, isang. 5,000 nanang, apay ka di? Mabalain nga utangak ti 2,000. Utangak pa'y man ti 2,000. Sukatak tumulaang. Di awanan ti igatang ko iti lakok nanang. Adda pa'y matinabati. Iyan ay mulatan Awanan tingam na. Ikan naki di iti 2,000. Adda tinapatag apangusarak iti kwarta ita. Di ka madanagan. Takas na kunak itayan. Sukatak tumula adagaws. Awan pa'y ti intarayak nga utang ko. O sige nanang. Kasta pautangan nak, tasyak ti ina ti asawam, kan balay ko ti pagnanaedam. Nay, nagrugi ka matgaya mo na naglako ba kay? Wen lakay. Incomplete ti gamit ko. Ngam okay lang. Ay nawaw. Apa nga incomplete? Kunak man no package ti gatangan nyo kaninanang. Kuma, ngam saan mat anatuloy lakay. Ay nawaw. Apa nga Anya ti makagapo? Inutang ni nanang mo ti 2,000. Anya? Apay mat ngayon pautang mo ti pagpuunam ko ma. Gaputa nagkulit ni nanang mo lakay. Jakmat kayat aguraan nak. Amangan no saan ko nga itad ti kayat na kat addan to ti maibagana. Una yan ayan ni nanang. Anuan na nga tamot ay ti kwarta binulod na kan ka. Di balin lakay. Ni nanang mo mat dayjay. Ken na ko na namat abayadan na. Ngam no kanayo na patgam ti dawatan na. Mayruam lakit din ni nanang. Kisayak man ti lakom isang. Makapangpanganak iti street foods. Nangan kayo mat idikal man nanang. Kayat kung arod man ng timangan, ay nawaw ka. Apay aya nga pilbilangam. O sige, agpili kayo no anya ti kayat yu dita.
Aglisi ka nga ruden Kasano ang makapili da tao kat naisali ka mo dita. Awan pa'y mo customer mo. Aday tananang, nawaya mo tan. Pasensya kayon. Dumandin ka pa ijay. Nalipit latta. Sa anak nga umanay. Nay, mangmangan ka manan iti street food sika, Susana. Isumatan ti cravings ko lakay. Kahit binayadam ka di dayta. Masyapol pa'y aya. Ay, nawaw. Saan mat mabalin nga inaldaw alibriyam atin la ako ti manugang mao. Malugi mat ano inaldaw adawatam. Iso ka di nga imbagam kenkwana nga aglako iti street foods tapno at dadawatam. Manula ang batikang kanak. Wan gam na maornong mat ay kit ato dayta. Sapay na punpun no tamalukong. At tugaw ko di, takanan tatoy dinawak ko. Ay saanan, kukwam lang. Ay nawaw, di ka mamudita. Amok akayat mumulaang. Saanan, amagan pa'y no anya ti panunutan ti manugang ta. Naimbag kumamit ano binayadam ta inalam. Saan mat nga raw? No di mo kaya di saan laang. Kabaala mo nga ibuson. Kumusta kayon di tananang? Pasensya no itala ang anak kaawagak. Busy ang amin iti small business ko. Okay lang ang isang anak ko. Maawatan ka mo't. Kumusta mo't nga iti panaglakom iti street foods dita? Madisdismaya ak no daddo mananang. Anya ti pakadisdismaya manakaw. Kasano mo ngamin nanang, dawat adawat ti katugangak. Utang pa'y nga utang. Nay, apay ngay. Iso nga awanan ti maurnong, tayay ganan siya kumakit dawatin na mutin. Day tatirigat na ti agnegosyo. At dadagiti tattao at ikayat da ke libre. Un nga rod nanang, planok matlaangan nga isardang ti panaglakok. Kaslaak agbambanog laang. Mano abulan mo laang anaglako anak ko. Day nga rod nanang, mano abulanan, ngem awan mo ti maurnong. Kaslag bambanugak laang. Sika anak ko, sika ti makamaw ngagdesisyon. Nagrigat mo't ngamin ti kastoy nanang. Saan laangan adawat yar aramidan ti katugangak. Bumulod pa yan iti kwarta, nang runa no amuna nga adda naglakwa. Ne, naliday ka mat isang bakit. Adda ka di parikot. Kasano mga amin lakay, maluglugi akmat. Ay nawaw, kunak man no adda ti customer mo. Adda, ngam kaslaawan ti maururnong lakay. No daduma, basta mga lalaang ninanang itilakok, di namot bayadan. No maminsan, kisayan na ti koleksyon. Bumulod ko na ngam awan maten ti agsubli. Okay lang ang kumano sagpaminsan, ngam saan mat. Ay, ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Di nan sapay mo't binayadan ti 2,000 a binulod na kan ka. Saan pa'y lakay, ngamjak kayat ti gulo. Panagkunak kat may mayat no isardeng ko laangan ti panaglakok. Amangan no aga pa kami laang kananang mo. Ay nawaw, anyat orasan isang. Apay adi mo pa'y lainwar dagiti lakom ngay. Saan akon ngaglako nanang? Taapay. Isardeng kun ti panaglakok iti street foods nanang. Maluglugi akmat ngaminan. Maluglugi ka, winaw. Sadot mula ang dayta. Talaga ang maluglugi ak nanang. Nagadulaki di arason mo. Di mula ang ibaga no simmadut ka. Anya nga rudan ti aramidam ita. Agtugtugaw kalaangan dito'y balay. Ay, marurudak launa iti dayta nga isang. Ay nawaw. No di na kaya ti aglakaw. Di kan makibiyang. Saan mo't asikati mabandaw kan malugi? Wanangam sayang dayjay. Awan mo't lang serbina no malugi. Sayang ti bandawg. Wano, masayangan ka. Tawanan ti pangalaam iti libre nga street foods.
Naa, anyat pa nakitam kanyak, rawat. Kesumay, minalam amang bangan ka iti street foods ala ko na. Agraman balaw, ibusimpay. Sus, naimbag kumamot ano agbayad ka. San mat alibre mat. Agbulod ka pa iti kwarta ken ko anagem di mo matbayadan. Saan pa'y mo't anak singer? Na, gaputa di na kasiningir, di ka mat nagbayad. Ay na, agsingir man kan saan, agbayad kalata at binulod mo, mate. Binulod mo, day ta kwarta. Agrubwat kami, nanang. Ay nawaw, kunak man no ni isang laang ti agawid, Ramel. Saan mo't amabalin nga isulaang ati agawid iti lugar da, nanang? Anya? Awan mo day ta iti saritaan tayo. Saan na masapol a pagsaritaan day tananang? No sa dino tayan ni isang, isumot tayan ko. Nang runa pa'y itatadandanin agpas nga iti asawak. Sigurado kayaon. Saan nga agbaloy ti kapanunutan yaw, anak? Saanen, nanang? Napagsaritaan min iti asawak ti maipapan iti day taabanag. Ala, agrubwat kami. Tamangan numala daw kami pa'y iti biyahe, nanang. Ay, awanan. Pimanawan ni Ramil nga anak talakay. Simurutan iti dayjay nga isang. Kaya siyempre asawa na nga rod ni isang. No apay ngamin anak panunot day ta nga isang ti agawid. Gapaw tama dititratum ken kuana ditaw. Saan lang aday ta? Puskol ro pa kapay. Di mo amo ti agbain iti manugang mo. Mano ti binulod mo a kwarta, ken lako na adi mo binaybayadan. Hay, kasano pa yan daytoy? Ay, may mayat matlang nga nagawid. Tapno sana na may stress. Amang ano may stress ken ka, katanya pa iti mapasama kiti sikog na. Ay nawaw, tabasol ko manay. Talaga matabasol mo. Basol mo matlang no apay nga imadayuda manan. Puskol rupa. Dayta kaming tigalad mo. Kita uray may isa ka nagiti manugang mo. Awan ti mayat nga agnaad dito'y balay, takasta kamay. Ay na, agbalbaliw kan. Tano saan? Amangan no pati siya, ket panawan kan. Anya! Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma apagwadan anaganak. Saan kat ada tayo pa'y ti mangidadanas kadagiti anak kan manugang tayo. Tulungan tayo kit di ida, tapno ag progreso ti biagda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.